Mungu makofi. Haleluya. Dukomere Imana amashyi kubwe bakiya bamusuza. Pigeni Mungu makofi. Dukomere Imana amashyi cyane. Dukomere Imana amashyi. Hari abantu ntari nabona bazamura ngo bakomere Imana amashyi. Makofi. Haleluya. Papa zamuka nkwereke dukomere Imana amashyi yayicara. Zamukaho. Ariko ninkaho nawe ukerere. Haleluya. Kwibutsa imirimo myiza wakoze, umunezero dufite none mwami, udukunguje w'ijuru, manunejeje imitima yacu. Kwibutsa imirimo myiza wakoze, umunezero dufite none
Bwana sifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Papa aho walipoyapiga makelele. Bwana sifiwe. Ututururu tuzadukubita twasenye nkike z'Yeriko. Hallelujah. Amen. Amagira gusanga. Iyo tugize gusango. Turi mu mbaraga z'umwuka. Bwana sifiwe. Hari bimeze nk'inkike bizabyika hasi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngaho subira nko gutya dutanga umwaka. Ayirgufite isezerano Imana ihoraho ayirguwatorewe umukwe ayirgufite isezerano Imana ihoraho ayirguwatorewe umukwe y'umwana w'intama ayirgufite isezerano Imana ihoraho ayirguwatorewe umukwe ayirgufite isezerano Imana ihoraho ayirguwatorewe umukwe ayirgufite isezerano Imana ihoraho ayirguwatorewe ayirgufite isezerano Haleluya Imana ihoraho ayirguwatorewe umukwe y'umwana w'intama ayirguwatorewe umukwe ayirguwatorewe umukwe ayirgufite isezerano aye
nziza twumvishije Imana kandi twaguye neza haleluya haleluya amen Bana nziza Hallelujah. haleluya Bwana sifiwe haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. Bwana sifiwe Amen. tuzamure Baba we, tuzahora tugushima, tuvuga imirimo yawe, Mwami Mana, tuzahora tugushima, tuzahora tugushima, tuvuga imirimo yawe, Mwami Mana, tuzahora tugushima, tuzahora tuvuga imirimo yawe, Mwami Mana, tuzahora
Mana
verse 8, it says, Jesus is same yesterday, today, and forever. Amen. Charité. Proverbs 1 verse 7, it says, the fear of the Lord is the beginning of the knowledge. Psalms chapter 23 verse 1, it says, the Lord is my shepherd, I shall not want. Amen. Shema. Proverbs chapter 3 verse 1, it says, my son, do not forget my teachings, but let your heart keep my commandments. Rachel. Asheri. John 3:16, it says, for God so loved the world that he gave his begotten Son, but whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Amen. Amashimeshi. Deborah. Proverbs chapter 23 verse 6, it says, may the surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mashi menshi muza mwihangana babanze barangize mubone kubakubitira amashi. Daniela. Philippians 4:4, it says, Philippians 4:4, it says, rejoice and again always, and again that say rejoice. Amen. Amashi menshi. Ian. Philippians 4:19, with God all things are possible. Amashi menshi. Ian amefanya vizuri. Wengine si tutaimba, si ndio? Songe hapo. Wera wuzuye imbaraga n'urukundo, wera ukuri, wera utagira akagero. Yesu mbaraga zacu,
Yesu ubwugamo bwacu, Yesu, Yesu, Yesu mutabazi wacu. Tukuzamuriye amashimwe ku bw'aba bana batoya, tugushimiye ko ukomeje kubarinda Mana, tugushimiye ku burinzi bwawe n'imbaraga zawe, tugushimiye ku butsinzi bwawe n'ineza yawe ku bw'aba bana batoya. Yesu turagushimiye kandi turaguhimbaje. Data turagushimiye kandi turaguhimbaje. Rero turabasabiye, turabashinganye mu maraso y'umwana w'Imana, senya imigambi mibi yose y'umwijima ku buzima bw'abano bana. Izina rya Yesu Kristo wa Nazareti twamaganye uburiganya bw'uburyo bwose. Izina rya Yesu Kristo wa Nazareti tweye imyuka y'ubugwayi ku buzima bw'abano bana. Izina rya Yesu Kristo wa Nazareti tubasabiye sante nziza Mana, bagire imikurire myiza. Yesu Kristo bazokurire mu nzu yawe, bazogendera imbere yawe Mutambyi Samweli yagendeye imbere yawe. Twamaganye urundi rusaku rwose rw'uburiganya ku buzima bwabo. Izina rya Yesu Kristo ibitero bitandukanye turabisenye. Izina rya Yesu Data tubasabiye protection ivuye iwawe kugira ngo ikomeze kubana nabo. Data n'abadamu batwite turabasabiye, duhamagaje imbaraga zo kunesha kwawe no gukomera kwawe kugira ngo zikomeze gukora ibikomeye. Twamaganye uburiganya bw'uburyo bwose, imbogamizi n'inzitizi z'uburyo bwose zikurwaho n'imbaraga zawe. Izina rya Yesu mbaraga zimira imbaraga, mbaraga zica inzira hatari inzira, mbaraga zihindura ibikomeye bizoroshe, mbaraga z'ubutsinzi bwawe izo duhamagaje Yesu kugira ngo zibashe gukora ibikomeye, kugira ngo zibashe gutatanya ibitari mu bushake bwawe byose. Yesu, Yesu mbaraga zawe n'ubutsinzi bwawe ureke bikomeze gukora ibikomeye. Turagushimiye kandi turaguhimbaje mu izina riruta amazina yose, izina ry'ubutsinzi, izina ry'imbaraga, izina rya Yesu Kristo wa Nazareti umwami n'umukiza wacu. Amen.